Panggilan Tuhan sering mengubah arah hidup seperti yang berlaku kepada Musa ketika pertemuannya dengan Tuhan di belukar yang menyala. Walaupun ragu-ragu pada awalnya, namun Musa akhirnya menerima panggilan itu. Mengikut kehendak Tuhan mungkin sukar, tetapi itulah jalan yang paling memuaskan berbanding rancangan kita sendiri yang terbatas. Halo, selamat kita bertemu kembali di channel Wahyu Pengharapan melalui segmen ringkasan pelajaran Alkitab, dan melalui video kali ini kita akan meneruskan dengan pelajaran yang kedua untuk suku tahun ini dengan topik belukar yang menyala. Ini merupakan satu lagi topik menarik yang menjadi sebahagian kajian kita pada sepanjang suku tahun ini. Jadi mari kita mulakan dengan membaca ayat hafalan kita yang dipetik dari Keluaran 3 ayat 7 dan ayat 8. Katanya, "Berfirmanlah Tuhan, aku telah menyaksikan penindasan umatku di Mesir dan mendengar rintihan mereka karena dianiaya oleh para tukang kerah mereka. Aku tahu tentang keperitan yang dialami mereka, maka aku turun untuk membebaskan mereka daripada cengkaman warga Mesir dan membawa mereka keluar dari negeri itu ke sebuah negeri yang luas dan kaya, lagi berlimpah-limpah susu dan madu." Setelah gagal membebaskan Israel mengikut usaha dan caranya sendiri, Musa tinggal 40 tahun di Midian sebagai gembala dan meninggalkan hasratnya. Namun Tuhan tetap memilihnya dan tidak melupakan penderitaan umatnya. Tibalah masa untuk Musa memimpin bangsa Israel keluar daripada perhambaan yang kejam, menurut rancangan Tuhan yang kekal. Topik pertama yang kita kaji pada minggu ini ialah belukar yang menyala. Dari Keluaran 3 ayat 2 kita baca, "Lalu malaikat Tuhan menampakkan dirinya kepada Musa dalam api bernyala di tengah-tengah sebuah belukar. Maka Musa melihat api menyala-nyala di tengah belukar itu, walhal api itu tidak memakan pun belukar itu." Selama 40 tahun Musa tinggal di Midian. Dia hidup sebagai gembala, berkawin dan mendapat 2 anak lelaki. Masa itu bukan sahaja masa berehat, tetapi masa pembentukan rohani. Dalam tempo itu, Tuhan mempersiapkannya secara perlahan untuk tugas besar yang menantinya. Musa juga menulis 2 kitab penting, kitab Ayub dan kitab Kejadian, yang mengandungi tema utama keselamatan, penciptaan, kejatuhan manusia, air bah, serta janji penebusan. Perubahan besar berlaku apabila Musa melihat semak yang menyala, yang tidak terbakar di Gunung Horeb. Di situ Tuhan menampakkan diri dan memanggilnya untuk misi istimewa. Tuhan memperkenalkan dirinya sebagai Tuhan Abraham, Ishak, dan Yakub, menegaskan bahwa Dia akan menggenapi janji kepada nenek moyang mereka, memberikan tanah Kanaan kepada keturunan mereka. Pengalaman Musa menunjukkan bahwa Tuhan bekerja dalam diam, menggunakan masa kesunyian dan kesetiaan untuk mempersiapkan seseorang bagi misinya. Musa mengambil masa 80 tahun sebelum dianggap layak. Satu pelajaran penting tentang kesabaran dan rancangan Tuhan yang tepat pada waktunya. Seterusnya, topik kedua ialah malaikat Tuhan. Dari Keluaran 3 ayat 10 kita baca, "Maka sekarang aku mengutus kamu kepada Firaun untuk membawa orang Israel, yaitu umatku, keluar dari Mesir." Tuhan memperkenalkan dirinya sebagai pribadi yang dinamik dan penuh belas kasihan melalui 3 tindakan utama: melihat, turun, dan membebaskan. Tuhan melihat penderitaan umatnya, tidak berdiam diri. Dia turun membebaskan mereka, tepat pada waktunya, menunjukkan kasih dan kesetiaannya. Tuhan mengutus Musa untuk memimpin bangsa Israel keluar dari Mesir. Namun Musa yang sebelum ini pernah bertindak dengan kekuatannya sendiri, kini merendahkan diri dan merasa dia tidak layak. Pertanyaannya, siapakah aku? Mencerminkan perubahan dalam dirinya. Dari seorang yang sombong angkuh kepada seorang yang bergantung kepada Tuhan sepenuhnya.
Inilah keadaan rohani yang Tuhan kehendaki sebelum seseorang layak melaksanakan misinya. Istilah malaikat Tuhan dalam semak yang menyala bukan sekadar malaikat biasa, tetapi satu manifestasi ilahi Yesus Kristus sebelum inkarnasinya. Dia adalah utusan Bapa untuk menyatakan firman dan kehendaknya. Tuhan mendengar jeritan umatnya menyebut mereka umatku dan berjanji menggenapi janjinya kepada nenek moyang mereka. Misi Musa adalah besar, tetapi dia kini dipersiapkan dengan hati yang benar. Topik seterusnya ialah nama pada Tuhan. Dalam Keluaran 3 ayat 14 mengatakan, firman Allah kepada Musa, akulah aku. Firmannya lagi, kamu harus berkata begini kepada orang Israel, akulah aku yang mengutus aku kepadamu. Berbeza dengan dewa-dewa Mesir yang mempunyai nama tertentu, Israel menyembah Allah yang Maha Kuasa, Tuhan yang benar dan kekal. Setelah terpengaruh oleh budaya Mesir selama berabad-abad, bangsa Israel ingin tahu nama sebenar penyelamat mereka. Tuhan memperkenalkan dirinya sebagai Ehye Asher Ehye. Aku adalah aku, atau aku akan menjadi siapa aku akan menjadi. Nama ini menunjukkan sifat Tuhan yang kekal, wujud selamanya dan selalu menyertai umatnya. Walaupun nama itu kemudian tidak lagi disebut dengan tepat, Tuhan membenarkannya karena yang lebih penting adalah sifatnya, bukan sebutannya. Dia dikenali sebagai gembala, penyembuh, bapa, atau kasih, bergantung kepada konteks keperluan umatnya. Nama Yahweh sudah diketahui sejak zaman awal, namun umat Tuhan belum memahami sepenuhnya maknanya. Yahweh adalah Tuhan yang bersifat pribadi, dekat dengan umatnya, berinteraksi secara aktif dalam kehidupan mereka. Berbeza dengan gelaran Elohim yang menekankan kuasa dan kebesaran Tuhan sebagai pencipta, nama Yahweh menekankan kasih dan pemeliharaannya. Menyeru nama Tuhan berarti menerima keselamatannya. Topik kita yang keempat ialah 4 alasan. Kita baca dari Keluaran 4 ayat 13 katanya, akan tetapi Musa berkata, ya Tuhan, hamba mohon, utuslah orang lain, sesiapa sahaja yang patut kau utus. Musa sebelum mengakui secara terbuka bahwa dia enggan menerima panggilan Tuhan, mengemukakan 4 alasan utama untuk menolaknya. Namun setiap alasan tersebut dijawab oleh Tuhan dengan janji dan jaminan kuasa ilahi. Pertama, ketika Musa berkata, siapakah aku? Tuhan menjawab, aku akan menyertai engkau, menunjukkan bahwa kekuatan dalam melaksanakan misi itu datang daripada penyertaan Tuhan, bukan kebolehan keupayaan diri sendiri. Kedua, ketika Musa bertanya nama Tuhan, dia menjawab, aku adalah aku, menegaskan bahwa Tuhan itu kekal dan boleh dipercayai. Ketiga, ketika Musa meragui penerimaan bangsanya, Tuhan memberikan kuasa mukjizat agar mereka percaya. Dan keempat, Musa mengaku tidak fasih berkata-kata dan Tuhan menjawab bahwa dia sendiri akan mengajar dan memberi kata-kata yang perlu. Meskipun semua keperluan Musa telah dijawab, dia tetap menolak tanggung jawab itu, mencerminkan penolakannya yang tersembunyi di sebalik alasan-alasan yang kelihatan logik. Namun Tuhan tetap bersabar dan menyediakan tanda-tanda ajaib serta jaminan bahwa Musa akan berjaya. Poin pentingnya di sini ialah Tuhan tidak menerima alasan jika dia sendiri sudah memberi jaminan dan penyertaannya. Topik terakhir untuk minggu ini ialah upacara sunat. Dari Keluaran 4 ayat 24 kita baca. Lalu dalam perjalanan di sebuah tempat bermalam, Tuhan bertemu dengan Musa dan hendak mengambil nyawanya. Di sini kepentingan ketaatan sepenuhnya kepada perintah Tuhan, khususnya dalam konteks kepimpinan rohani, diberikan penekanan. Sebelum kembali ke Mesir, Musa meminta izin bapa mertuanya dan memulakan perjalanan bersama keluarganya. Namun dalam perjalanan, Tuhan hampir membunuh dia karena dia telah mengabaikan perintah yang penting, yaitu menyunatkan anaknya seperti yang ditetapkan dalam perjanjian dengan Abraham. Kegagalan ini bukan sekadar pengabaian pribadi, tetapi satu pelanggaran serius bagi seorang pemimpin yang dipanggil untuk membimbing umat Tuhan. Istrinya Zipporah ketika menyadari bahayanya dan segera bertindak dengan menyunatkan anak mereka, menyentuh Musa dengan kulit khatan
sebagai lambang pendamaian dan pemeteraian perjanjian. Darah itu menjadi simbol ketaatan dan penyerahan kembali kepada kehendak Tuhan. Pena inspirasi menekankan bahwa Musa tidak akan dilindungi malaikat Tuhan selama dia lalai tugas yang dia tahu adalah benar. Pelajaran penting dari kisah ini ialah sesiapa yang dipanggil memimpin mesti taat sepenuhnya. Bahkan satu tindakan pengabaian yang kecil sekalipun boleh membawa akibat besar. Dan Tuhan menuntut kesetiaan menyeluruh daripada hamba-hambanya, lebih-lebih lagi mereka yang diberi tanggung jawab besar sebagai pemimpin. Untuk kesimpulan, pertama, Tuhan memanggil dan memperlengkapi yang rendah hati. Musa tidak dipilih karena kekuatan atau kefasihannya, tetapi karena kerendahan hatinya dan kesediaannya untuk bergantung kepada Tuhan. Tuhan tidak mencari yang sempurna, tetapi mereka yang rela dipimpin dan dibentuk olehnya. Kedua, ketaatan kepada perintah Tuhan adalah prasyarat kepimpinan rohani. Ketidaktaatan Musa dalam menyunatkan anaknya hampir membatalkan misinya. Sebelum memimpin orang lain, seorang pemimpin harus terlebih dahulu taat dalam semua perkara yang Tuhan sudah nyatakan dengan jelas. Ketiga, Tuhan menyertai dan memberi kuasa kepada mereka yang dipanggilnya. Setiap alasan yang diberi oleh Musa dibalas dengan janji Tuhan, penyertaan kuasa dan kata-kata dan tanda-tanda. Apabila Tuhan memberi misi, Dia juga menyediakan segala yang diperlukan untuk melaksanakannya dengan setia. Sekian ringkasan pelajaran Alkitab untuk kajian minggu ini. Saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan melalui video ini sangat berinformatif dan membantu. Namun, pastikan Anda tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video yang akan dimuatkan nanti. Dan juga, jika Anda ada pertanyaan atau ada pandangan komen yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen di bagian komen di bawah ini atau hantar ke nomor yang tertera. Dan sila terus menonton pada video yang dicadangkan di atas. Terima kasih karena menonton dan jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.